Sian surga tua tu pertibion tu pusian si Maria lau manobus hitaon debatana sotarida gabe daging songon hita nungarapon hitabe Jesus Immanuel. Jesus Raja Hadameon sondang hati gorani panondang ni hanggoluan di saluhut jolmai di rumah ridho dirina lau manobus manisia asa unang matebe alani dosana be.
Sudah marlas ni roha Maria ria nang maren depe Manu munomu Paroni si palua Bari taon manang tubuh si paluai Di borgidon di bara-bara pirahani Nalau manobus dosa ni nasa akajol mai Bari taon
baik. Burabinen ni dosai marujung madisi ay nungaro mesiasi mamboan damai mamboan damai mamboan damai. Jatai para sirohai natigoi nabonari parholong rohai parholong rohai parholong rohai. Marende marende masude.
hatai hidup na pinabawani bintang na tiuri parangan di surga mamaritahoni
musea dipestai. Hatu tubuh itu hatta Jesusi. Tua doi banasian surgoi me batu hitaon. Hasanga pendi debata. Dame dame mari jolma. Las ni rohani debata. Hajolma on muse. Beta ale dongan tu Betlehemi. Hita somba madag danak na disi. Nati nonggos ni para si rohai debata amai. Hasanga pendi debata. Dame dame madi jolma. Las ni rohani debata. Hajolma on muse. Somba nami mari hona tubuon. Hosi boan dame tu portibion. Sai pasor hona tu rohanami on dame mio Jesus. Hasanga pendi debata. Dame dame mari jolma. Las ni rohani debata. Hajolma on muse. Nunga jupang musea dipestai. Hatu tubuh itu hatta Jesusi. Tua dui banasian surgoi me batu hitaon. Hasanga pondi debata. Dame dame madi jolma. Las ni rohani debata.